kuna meil on paar nii-öelda tööpäeva on jäänud pausile tänu vihmale, siis mul tuli geniaalne mõte, et lõpetaks ära üldse selle pulli. Lõpetaks selle pulli ära, et me üldse mingisugust ilmateadet usaldame või ootame. Sest et seni sa ei saa päeva ette planeerida mingisuguse ilmateate järgi, et aha, siis tuleb vihm, vaid sa saad ette planeerida nii, et okei, nüüd ma näen pilved järgi, poole tunni pärast tuleb vihm, nüüd on p***sis. Nii et lõpetame ära selle kuradi tuleviku ennustamise. Me selgelt nägijaid ei usu, kaartide ladujaid ei usu, ennustajaid pole olemas. Mitte mis muidu retsid pragmaatilised, aga siis järsku mingisuguseid, ütle nüüd see nimi, ütle nüüd see nimetus, kes on need. Ilmateate inimeste amet, ütle nüüd Soofil, ei olnud Soof. Sünoptik. Sama tähega vähemalt algas, nii et Soofil on läks peaaegu. Aga sünoptikuid, nendel on data. No. Data on, aga tulemust ei ole. Iga matse oskab vaadata taevasse öelda, et okei, poole tunni pärast vist tuleb veits nagu vihma, pahvakas ja äike. Muus osas täiesti nagu mõtetuna. Sa paned mingisuguse 50 kilsa raadius ala peale ühe pilve äiksega ja siis noh, kuskil seal midagi on omme. Me tahame täpsemalt teada, nii et lõpetame ära selle kuradi kohvipaksu pealt ilma ennustamise. Mul on idee, hakkame lihtsalt edaspidi. Lihtsalt tagant järele ilma raporteerima. Siis ei saa mitte keegi vinguda. Lihtsalt täna on AK uudised ja tänases ilmateates räägite, mis ilm eile oli. Siis on kõik paigas, saate öelda, et kõdi kiili küljal täpselt seal bussijaama juures, bussipeatuse juures, seal oli räme padukas, nägime rahet ka. Võt, täpselt kõik on faktiliselt paigas. Sa saate reportaasi sealt, et näed, oligi siin kiili bussipeatuse juures rahe ka, siia maani pole ära sulanud, nagu oleks lund sadanud. Keegi ei saa paukuda midagi. Ärme teeskle, et sünoptikutel on mingisugune valem olemas. No ei ole ju. Kõrat, noh. Kõlan nagu mingi penskaraga. Ei ole... See on nagu ladina keel, see on surnud formaat. No. Anname, ütleme lahti sellest asjast. No mida me loodame? See ei lähe paremaks, tehnika läheb paremaks. Sul on ikka need kuradi kulbid tiirlevad kuskil ilmajaama keskuses. No see ütleb sulle selle. See ütleb kõrgrõhuala, see madalrõhuala kuskil seal vahel tuleb vihma. Ma ei tea, see läheb siit Tartust praegu üle ja millalgi läki on kuskil seal juures äkki midagi. Aga noh, kui sa seal teisest linna osas Tartus oled, siis me ei tea, noh. Aga sa olid seal, kus vihma sadas. Okei, siis läks täppi, jah. Aga sa olid seal teises linna osas, kus ei sadanud sellel päeval, jah. No jah, me sellepärast panimegi 50 kiltsa raadiusega nagu selle ala, et noh, et keegi ei saaks paukuda. Lõpetame, sa lööb osa ära. Kuulge. Tagant järele, järgmisel päeval, ilma reportaaž. Ilma reportaaž. Tagant järele, ilma reportaaž. Teeme sellest asja, palun. Lõpetame ära selle. Kõrdi laud kaarte, et tuleb vist küll padukas homme. Kui sa tead, kas tuleb? Ütle, et eile oli padukas. Täpselt seal sa saad teha mingisuguse kiltsase raadiusega, võibolla isegi 10 meetri. Ja sa saad teha lihtsalt täpsete koordinaatidega. Saad panna paika, kus oli vihm, kus oli lumi, kus oli üllatuslikult suured sademed ja üleujutused tagant järele lihtsalt. Oskaks nad midagi teha, nad oleks öelnud juba, kuradi, millal see üleujutus oli Tartus, nad oleks saanud öelda juba kolmapäeval või, ei, kolmapäeval oligi need üleujutus, et nad oleks saanud teisipäeval öelda, et kuulge, kõikilel on madalad sportautod seal kuskil alad, siis teate, et Lõunakeskus ette ärge parkige,
sest teades, milline on meie kanalisatsiooni võimekus Tartus seal Lõunakeskuse piirkonnas, siis tulevad sellised sademed, et parge oma auto kuskile mujale või tõsta tellistele öösel igaks juhuks, sest et, või no, mitte igaks juhuks, vaid täiesti kindlad, sest meie teame, meil on sünoptikud, meil on need kulpkuradi radarid kuskil linna ääres taraga piiratud ilma jaamades, kus meil korraks aastas käib korra üks vend läbi sealt, kogub datat. Kui te teaks, mis te teete? Amm oleks juba hoiatatud ette, et kuulge, pange keldritesse väga palju rätikuid ette juba. Teil läheb üleujutuseks. Mitte nii, et... Sest et kui te teete mingi täpse ülevaate, siis see ongi tagant järele reportas. Oi, oi, kurat, täna oli Tartus üleujutus. Opa! No ja eks me nägime ju ette, et nägite küll, et me kirjutasime ka, et on väike saju oht on, aga no me ei teanud, et nii suur see tuleb. Aga no tagant järele nüüd me oskame täpselt öelda, et jah, hästi suur tuligi. Jah, hästi suur tuligi. Lõpetame ära selle kuradi pendliga ilma ennustamise. Tagant järele reportaaž ainult. Mitte keegi ei saa sulle mitte sittagi öelda, kallis sünoptik, lõpeta see pull ära. Tagant järele ilma reportaaž. Siit kuulsid seda esimest korda. Siit podcastis. Pomeli peab Mattis Naaniga. Lõpetas pull ära. Sa ei näe kaufi paksu vahelt, kas homme Nõmme ja Pääsküla olereksis sajab vihma või mitte. Ütle homme seda, kas sadas või ei sadanud. Kõik on rahul. Sa ei saa puusse panna. Su amet on täiesti kindlustatud siis. Lõpp, punkt, kõik, selge, lahendatud. Liigume edasi.